Nabonchauvin nikho pha. Tunia hi video khat kahin sem kit diu hiche hile, tua hi kapa hin phone anei lou hin, ama kajeh langa tou hile kapa ahin, amu khalou lai jong tamtah ana um diu ahin. Ama dinga hi tunia hi surprise khat kabol nom in. Hijeh chun, tua hi ama hi phone khat kahin chohpeh in, hiche phone hi ama in ina hondoh sah diu, aban tengle hiche phone a kona chu, hiche bol masang uva chu hepa ka channel min hi ipi ham khatvei mipi ho koma gasei temo. Channel min H Minlen Tuboi. H Minlen Tuboi. Aha jong umlou jeh a thu dei banga sei theilou ahin, ana hethem uvin tin. Hiche phone hi ahile. Hiche phone ahin, 20,000 man ahi. 20,000 man lang, 20,000 man lang phone ahin. Hiche le cover ahin. Hongdoh in lang. Hongdoh in lang gave u. Chua hi temper glass hong kibut tan. Hiche phone ahin, unboxing gabol masa vinge. Bana hiche hi SIM hetna pin ahin. Hiche charger ahin. La hiche ding hi tang lang hongdoh tang. Phone cover ga tu masa te. Hiche tai phone. Tua hi phat sot tah phone nachoi lou ahitan, tua hi phone thah tunia pat a hi. Phone thah hin choi kit ding ahin. Hiche phone hi hoilai kona hung kichoi ham tile, tua video ve ho, nangho jal a kona phone jong hi kahin lamdoh thei u ahin. Hijeh in hepa nangin viewers ho koma kipa thu neokhat gasei. Channel ngailutna jal a, H Minlen hi kachapa ahin. Apa jong hin neimu khalou lai maithei u ahin. Tuchungin jong cassette ahin semin, ahin kirelease in, nangho kithopina jal a chun chan hi ahin phah in. Ahithei dinga ahile lungset tah in. Mabana jong amachal jing theina dingin neihin tosot jing uvin ti hi kei insung miten kahin temnau ahin. Ama jong tahsa damsel a, japi manchah thei ahung hitheina dingin jong, taona hen lang, ipi lampi jongle neihin tosot jing diu hin kahin tem uvin ahi. Kipa ume, chong chu na ahin seilha ahin. Tua hi phone hi SIM kiheng lou lai ahin, internet kei a kona kahin connect pi ding, Gmail kahin login pi ding chu ahi. Ka channel hi ama maman ahin hol ding, subscribe iti kibol ham, iti kihol ham ti chu ina vetsah diu ahi. Ina vetsah diu ahi. Kikoi, koi lai chu. Tua hi account khat kahin thah hondoh pi kit tan, tua hi akoma tou khu hile, Manglenthang atupa ahin, kei a dinga kachapa lenpen pa ahin. Ama in ahin holdoh theilou a jongle, atupa toh hung kitho ding. Ka channel min ahin holdoh hon ding, aban tengle subscribe iti kibol ham ti ho chu eihin vetsah diu ahi. H Minlen Tuboi. Ipi hung dom veu te. Thah sei kit no, ja he. H Minlen Tuboi. Ha sei tang ja lou pi chu. H Minlen Tuboi. Ipi hung dom veu te. Aja lou pi khu. Thah sei kit ta. H Minlen Tuboi. Doh thei lou. Voice a seidoh thei hon pon, tua hi iti nan hol hon dam. Hol hon o. Khin. Acha, an kimeh doh hon tai. Tua chu iti subscribe kibol dem? Meh ta. Achung chu meh ta, achung, achung. Chu chu meh ta. Cha notification jong all a koi doh hon tai. Kipa umin, tua chun mi thum hung kitho uvin na ana in. Channel chu subscribe le holdoh dan nei tauve. Tua hi, anei hi apu hi vanga hi, laiya hol hoi hi. Amaho hi ameh ding hung hi maithei u ahin. Ama hi le, Sennu Tuboi. Kei dinga kapenpi kanao ahi. Ama hi aneo pen ahin. Ama hi Sennu dinga kho, ama dinga, ama hi ani ahi kit in ahi. Khale, tua chu khatvei, ipi ham khat hin kilhau uvin lang na vet nom penpen u khat. Thil khat hin lhau uvin lang ga ve khom vo. Ipi te na vet diu ham? Kho tang o lang ho. Na. Tham jong tham thei lou. Cha, ameh doh tu chat hon e. Ha full a lhau, full a, full a. Tua hi Senpu nan deilhen chu ahile. Gel Taponge film trailer hi, trailer. Trailer pen chu tua hi an vet u hi. Hale, that no, that jeng. Kipa umin tunia dinga video ina bol nau, ina sem nau hichan chu hintin, aban video ipi tabang idei uvam ti chu comment a hin sei kit uvin lang, tuni nikho dinga video hichan chu hintin, aveo chunga kipa thu kahin sei uve. Bye bye.